Kinguaassiuutitigut innarliisarneq akiorniarlugu peqatigiiffik Tassiorta 400 angullugit atuisoqartoq matusussanngorpoq. Uunga Tassiortap kinguaassiuutitigut atornerlugaanik unut tunngasuinnarmik sammisaqarami. Naluara sumut allamut tassungaqqinnaaq tunngasumut saaffiginngissinnaanerlugu. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartunut qinigassanngortinniarlutik sassartut katillugit 194 pisortatigoortumik akuerineqarput. Inuit Ataqatigiit sassartitaanni Harald Bianco Knud Mathiassenilu akuerineqanngitsoormata katillugit 41 sassartussanngorput. Siumumi sassartut 57-iupput, Partii Naleqqamit 33, Atassummit 31, Demokraatiniit 18, Partii Inuit 12, saniatigullu attaviitsut marluk aamma akuerineqarlutik. Attaviittullu sassartut ilagaat Nuummiu 50-inik ukiulik Max Madsen siorna qinersisoqarmat qulingiluanik taaguunneqarluni isinngitsoortoq ullumi pulaarparput. Hej, mit navn er Max Madsen, og jeg er enkeltkandidat til valget. Inuiaqatigiit tunulliullugit partiit imminnut sullippallaartut Max Madsen isumaqarpoq. Fordi det er deres eget spil, de kører. Det er politik for Imminnut sullippallaarput, tassa inuiaqatigiit pinnagit politikki politikkerniaannarluni ingerlanneqartarpoq. Tamannalu allanngortinniarlugu attaviitsutut sassarpoq. Simitaq qanoq. Nunaqarfimmiullu politikerinik unneqqarissumik pineqarnissaat sulissutigerusuppaa. Vi skal holde demokrati for befolkningens skyld, blandt andet i bygder og yderdistrikter. Inuiaqatigiit pillugit tamatta oqartussaaqataanerat ingerlanneqartariaqarpoq, soorlu nunaqarfinni avinngarusimasunilu taakkununnga aamma pissutsit piviusut oqaatigisariaqarpagut qineqqusaarutaannartut atorunnaarlugit. Aningaasat isaasussat amerliartorput. Qineqqusaarnermilu partiit ilai imatut nalilerpai. Ja, jeg er måske lidt grov. Men de tænker med hjertet. De har noget, de har deres, men de bruger ikke den her. Aap, immaqa sakkortungajassinnaavoq, kisianni uummatertik aallaavigalugu eqqarsarput, kisianni una atunngilaat. Nunatsinni landskarsimit suut akissaqartinneqassanersut politikerit partiillu unneqqarillutik ilisimatitsissutigisariaqaraat aamma qineqqusaartoqarnerani Max Madsenip pingaartitaasa ilagaat. Men de pleaser dem ved at sige, selvfølgelig kan I blive ved med at bo der, men de siger ikke til dem, hvis I vælger at bo der. Tassa iluareqqusaarlutik oqartarput, soorunami taakani najugaqarsinnaavusi, kisianni inuit taakku oqarfigineq ajorpaat, taakani najugaqassaguit nakorsaqartitsinissamut akissaqartinngilagut. Inuiaqatigiinnilu ajornartorsiutit aaqqiivigineqassappata inuussutissarsiutigalugu politikerit pissutsit piviusut pillugit paasissutissiisariaqartut isumaqarpoq. Den eneste grund til, at de ikke siger den imod, eller jeg siger ikke, de skal sige den imod, men Tassa akerlilerlugit oqartannginneranut pissutaasoq ataasiinnaavoq. Oqanngikkaluarpunga tassa akerliusariaqavissut, kisiannili pissutsit piviusut oqaatiginnginneranut pissutaasoq tassaasoq qinerneqarusukkamik, taamaattoqarneralu tassa akisussaassuseqannginneruvoq. God valg og stem med omtanke. Attaviitsutut sassartut aappaat tassaavoq Aannguaq Poulsen. Meeqqat tamarmik pisinnaatitaaffeqarput. Meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit FN-imi isumaqatigiissut novembarip 20-ani ukiunik 25-nngortorsiorniarpoq. Taamaattumik isumaqatigiissut taanna pillugu immikkut nunatsinni aamma malunnartitsiniarluni ima isiginnaagassiortoqarpoq. Jes pisinnaatitaaffiit nukittuunngortippaatit. Aallakaatitassiami suaarutigineqartoq Naalagaaffiit Peqatigiiffianni FN-imi isumaqatigiissutip nalliuttorsiutigineqarneranut atatillugu meeqqanut inuusuttunullu tunngatillugu aallakaatitassiaavoq. Tamatuma saniatigut NAKUUSAmi meeqqat inuusuttullu isummersorfiannaasut partiinut apeqqarissaaneq novembarip 21-ani KNR TV-mi aallakaatinneqassalluni. Kinguaassiuutitigut innarliisarneq akiorniarlugu peqatigiiffimmut tassiortamit aningaasaliissutaasartut ikiliartuinnarmata tassiorta matusussanngorpoq. 2010-mi akunnaallisarlugu 940.000 koruunit aningaasaliissutigineqarput, 2013-imi 910.000 koruunit qinnutigineqarmata 400.000 koruunit aningaasaliissutigineqarput. Ukioq mannalu 990.000 koruunit qinnutigineqarmata 300.000 koruunit aningaasaliissutigineqarput. Tassiorta 2007-imi pilersinneqartoq katsorsaaviullunilu siunnersuisarfiusoq matusussanngormat ikiorsiivigineqarsimasup atuisuusullu uggoraa. Namminersorlutik Oqartussammi aningaasaliissutaat ikiliartuinnarmata. Matusariaqalerpugut. Ugguartoqarporlu. Uggornaqaaq, matunissaa uggornaratuaqaaq iluaqutaanermut uannut. Maannangaaq takusinnaalereeratsigu aappaagumut ingerlateqqinnissaanut aningaasassaqarata. Tassiorta tassa inersimasunut meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasunut katsorsaaviullunilu siunnersuisarfiuvoq. Ukiut sisamat ingerlanerini inunnik 400 missaanniittunik saaffigineqarsimavoq. Ilummatuleq. Tassa ilummatuleq. Meeraanerminni atornerlugaasimasup ilaata Tasiortap matuppat sumut saaffiginnissanerluni nalornissutigilereerpaa. Naluara. Naluara sumut saaffiginnissanerlunga Tasiortap kinguaassiuutitigut atornerlugaanikunut tunngasuinnarmik sammisaqarami. Naluara sumut allamut tassungaqqinnaaq tunngasumut saaffiginnissinnaanerlunga. Tasiorta atornerlugaasimasunik katsorsaanissamut akeqanngitsumik neqeroorutaavoq. Tasiortallu ammatiinnarnissaa ilungersuutigineqaraluarpoq. Aningaasat sumut atorneqartarneri paaseqqunarput tassa katsorsaasussanik soorunami aningaasat pingaarnerpaat atorneqartarput taakkuuppullu tarnip pissusiini ilisimasallit imaluunniit immikkut oqaloqatiginninnissamut ilinniarsimasuusut. Ammaannassappalli aningaasassaqartariaqarpoq. Ammaannassappat soorunami aningaasassaqartariaqarpugut. Tassa taanna pingaarnerpaaq. Aningaasat piumagutta piumanngikkaluaruttaluunniit allatut ajornartumik taakkua pissarsiarinngikkutsigit ingerlaqqissinnaanngilagut. Ilaqutariinnermut naalakkersuisuugallartup Martha Lund Olsenip oqaatigaa aningaasat tunniunneqartartut Tasiortap namminneq akisussaaffigigai. Tapiissutillu ikilitinneqarneranut pissutaavoq Kommuneqarfik Sermersooq peqatigalugu Nuummi inersimasut atornerluisut atornerlunneqarsimasullu ikiorserneqarnissaat siunertaralugu aningaasat atorneqartussanngussammata. Tasiortap tapiissutit allaffissornikkut atortagaanninngaanniit isumaqaratta uagut taanna pingaarnerusoq inuit taamatut innarlerneqarsimasut ikiorserneqarnerat. Tassa matooraanermut tunngasumut aamma ilanngutassiaq. Qaqortumi meeqqat atuareeraangamik ornittagaat Neriusaaq meerarpassuarnit ornigarneqarluartartoq aamma matuniarneqalerpoq. Neriusaaq ornigarneqarluartarpoq. Atorluarneqartorujussuuvoq, oqaatigisinnaavara, oktober qaammataani 262 isersimapput. Neriusaami meeqqat assigiinngitsunik neqeroorfigineqartarput. Nerisarput, ullut tamaavisa nerisassaateqarpugut, taava oqaloqatigineqartarput, DVD-ertarpugut, spillertarpugut, tassa sammerujoortarparput oqaloqatigiittarlugit. Ulluinnarni suliarisartakkagut maani. Neriusaaq meeqqat inuunerunnerulernissaannik suliniaqatigiiffik Nanu Børn suleqatigalugu ingerlanneqarpoq. Nerisassat akeqanngitsumik Brugsenimiit tunniunneqartarlutik. Pisariaqartitsinni ullutsinni anginermik. Meeqqat ukua ajoraluartumik atuarfimmi immaqa ingerlanerliorput. Sulerivisi? Kisianni taakkua katersoriarlugit assigiinngitsunik sammisaqartaratta tappikani. Takusinnaagatsigu meeqqat toqqissisimallutik uagutsinniittartut. Suna tamaat aniatittarsinnaavaat, ajornartorsiuteqaruni, kamassaartikkuni. Suna tamaat qaqittarpaat, toqqissisimallutik tatigalutalu. Uggornassaqaaq. Neriusaaq marlunnik sulisoqarpoq. Pisortaq angalaarlunilu pinaveersaartitsisartoq. Neriusaamut aamma naapissinnaasaratsigu. Matuneratigut 318.000 koruunit sipaarniarneqarput. Tamannalu kukkunerusoq sulisut isumaqarput. Piviusunngortissappassi taanna sipaarniarnermi isumaqarpunga kukkusumik tigusisut. Sipaarniarfigisassaagunanngikkaluarpaa meeqqat taamaammat amerlatigisut pisariaqartitsisut illoqarfitsinni. Sipaassagunikku tupinnassaqaaq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. 14-iinnarnik ukioqarpoq nunatsinnilu nukarlersaalluni borgmesteritut sulivoq, misiliillunilu sulinermi suut unamminartissimanerai paasiniarparput. Gert Johansen 14-inik ukioqartoq suliffeqarfimmik misiliinissaminut atatillugu nalinginnaanngilluinnartumik misiliinniarluni aalajangersimavoq. Politikkikkut soqutigisaqarama. Nuannarigakku suliaqassallunga politikkimut tunngasunik. Sulinermik misiliinermini suliaasa immikkuullarequtaasa ilagaat inuiaqatigiinni pisussat aalajangerneqartut qanimut malinnaavigisinnaagamigit. Inuit atugarisaat pillugit isummersornissaq unammillernarsinnaagaluartoq Gert Johansenip tunuarsimaarfigineq ajorpai. Gert Johansenillu sulinermini kommunimi inuk pingaarutilik malinnaaffigaa politikkerinngornissanilu borgmesteritut misiliisup takorluugaraa. Siunissami suliffigissallugu nuannerunartissinnaagakku politikki immaqaluunniit arlaannut suliffimmi misiliisussaagatta siunissami suliffigerusutarput. Qanorooq naanialissavarput tassuugu qilanaartuutigalugu apeqqarissaarnissami aatsitassarsiorneq takornariaqarnerlu sammineqassammata qilanaartuutigisinnaavarput. Kalaallisut arfineq-pingasut qeqqa aallartissaaq qallunaatullu qulingiluaniit aallartissalluni. Isiginnaarluassamaarisi.